Seo dhuibh an-dràsta còig criomagan mu àm na Bliadhn' Ùire. Aig àireamh a còig, anns a' Ghrèig, bidh daoine a' crochadh uinnean air na dorsan aca gus am bi deagh fhortan aca anns a' bhliadhna a tha ri thighinn. Aig àireamh a ceithir, ma tha sibhse uabhasach fèin-dèidheil air àm na Bliadhn' Ùire, dh'fhaodadh dà Bhliadhn' Ùr a bhith agaibh. Sin leis gu bheil i a' tighinn a-steach aig amannan eadar-dhealaichte air feadh an t-saoghail. Cha bhiodh a dhìth oirbh ach plèana. Agus aig àireamh a trì, bidh muinntir na Danmhairg a' briseadh thruinnsearan is streapaichean càch a chèile airson deagh fhortan a bhuileachadh orra. Aig àireamh a dhà, an seo ann an Alba, bidh sinne ag èisteachd airson dusan gong airson cunntadh sìos, ach tha 108 gong ann mus bi a' Bhliadhn' Ùr ann ann an Sìona. Tòrr ùine fhèin. Mu dheireadh, aig àireamh a h-aon ann an Colombia, bidh daoine a-muigh le màileidean agus iad an dòchas gum bi a' bhliadhna a tha romhpa air a lìonadh le tursan agus le siubhal. Sin agaibh ma-thà còig criomagan ciallach air àm na Bliadhn' Ùire.